La obra de teatro Las Arpías cumplió 100 representaciones y al final de la función, el elenco brindó un minuto de aplausos a la memoria de Rogelio Guerra. Fue muy triste el final de Rogelio, porque siendo el hombre más guapo de México, como lo fue, actor, estrella de cine, estrella de telenovelas, estrella de teatro, sus últimos días fueron difíciles para él en la parte económica. Qué buen amigo, qué divertido, qué bonito sentido del humor, qué gran compañero, además de guapísimo y gran actor. Pues es un dolor muy grande a mí en lo particular. Pues cuando pasan estas cosas, pues me sigue moviendo, claro, cosas personales. Y yo estoy feliz que se haya ido, que ya no esté sufriendo. Y pues es horrible, ya no reconoce a nadie, ya. Es mejor irse a tiempo. Los padrinos fueron Julián Figueroa, José Eduardo Derbez y Dulce, quien también lamentó la muerte del primer actor. Ya descansó, pero no deja uno de lamentar que personas de esa calidad se nos vayan y pues es difícil de aceptarlo. Yo aprovecho de mandarle un abrazo muy, muy grande a sus hijos, a su señora, toda la familia. Por otra parte, José Eduardo Derbez comentó que su hermana Aislinn Derbez no le ha querido mandar foto de su sobrina. Pues eso sí, no sé, a mí no me han mandado ni foto, porque pedí foto, no me la mandaron, me dijeron no, ni foto. Porque yo quiero saber si vamos a ser todos iguales, parejo, o si ya Mauricio ya apoquinó algo, o no sé. Aunque el nombre le pareció extraño, sí le gustó. No, a mí me costó, yo tuve todo un día así como Kailani. No, sí me gustó. No, pero según lo que me enteré fue donde se fueron de luna de miel y donde la procrearon. Y pues está bien. Maribel Guardia también habló de los celos de su hijo al mostrar su escultural figura en redes sociales. Julián siempre ha sido muy celoso, pero bueno, yo ahora creo que como está con la esposa ya me ha soltado un poquito a mí. Pero bueno, yo lo que hago es que como hacemos un recorrido por toda la República, pues en alguna oportunidad si te da tiempo de ir a la playa, pues te tomas una fotito en bikini. Todos los días sale el sol. Flavio Machuca. Ok, oye,